Es-tu prêt à écouter les 3 sons les plus terrifiants de l'espace? Ces sons te donneront vraiment la chair de poule. Surtout le dernier, qui est assez effrayant. Mais avant de commencer la vidéo, si tu aimes ce chat adorable, n'oublie pas de liker la vidéo et de t'abonner à la chaîne. Si tu aimes les animaux, laisse aussi un cœur dans les commentaires.